Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana, wala na iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaimahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Kung sisay sa Indo Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Gina Nasol, Emily Colipano Bormeo,
Sermon Calleja, good morning. Mga atab po na nakatutok sa Satuya, ngunyan, Sir Mario Castelo, Lolito Baina Jr., Ma'am Susan Idanan, Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias. Mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes. Fly day na tabi. Ma'am Mercedes Perez. Petsa 4 na kita ngunyan kang bulan na Hulyo. Taon 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Mag-oristoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari. Mga nangyari. Mga mangyayari pa sana. Sa Satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy ramanian kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kompleanyo ngunyan July 4. July 4. Maligayang happy birthday. Yan, happy na. Birthday pa. Birthday ko niya ni Sir Art de Gomez. Sige, happy na. Birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggan nito paglingawan na sa kuyang perming tugunhay, ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Kita wara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Kaman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang nantasya masana po nakakaram ka. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni Papadong. Live na live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa ngaran niya ni GM Maestro nila tuon, kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit asin bawal tabi ang may stress sa mga panahon pong ini.
Net TV. Ay, papadong! Biyernes na tabi kita ngunyan. Friday! Oy, first Friday palang tabi ngunyan. So mga masirimba, kadakol na nagsisirimba dyan sa Barangay San Vicente kang Tabaco adi pag first Friday. Yo, ringat pampo giraray. Kumusta? Ma'am Mercedes Perez, good morning. Kumusta na tabi? Ay, baga, okay man nga giraray. Taod-taod mga tugang kuhauntan linya kang Pag-asa. Tasupig babantayan na low pressure area na nasa loob kang Philippine Area of Responsibility na ginang bagyo. Pinangaranan na pong Bising. Tropical Depression Bising. Pero medyo rarayo man sa may parting Bicol. Ayun. Sige, tad-tad, taramon tayan. Ano pan mga reparo tangon yan? Total biyernes man. Relax lang kita pag biyernes. Tayo maka-stress. Relax na. Oy, ang Deep Ed Bicol mga tugang, Ma'am Mary Grace Caudilla, good morning sa mga taga-Tiwe. Morning po sa mga taga-Tiwe. Bakun dyan ka mo tabi, Ma'am Mary Grace, sa Newtown, sa Bagong Bayan. Good morning tabi sa Caudilla family. Ang Deep Ed Bicol tabi mga pudan, may pagirumdum sa publiko para po makaiwas sa mga naglalakop na fake news. Ay ano na tayo? Kadakol manggiraray na mga nagluluwas na fake news ay nasa gaho palan si Ma'am Mary Grace. Maray naga po sa mga taga-gaho, Tiwi Alway. Ay, nasugaho. Arin, pasain sugaho. Aram ko sa Pabagong Bayan, maagi sa kuro-kuro. Bako? Ay, nanggaho. Lingaw na ako kan mga palaog na mga barangay dyan sa Tiwi. Ang aram ko digi sa may kuro-kuro, malusot yan pasiring sa Bagong Bayan, bako. Yo, lusot-lusot tayo sugaho. Lingaw na ako. Palibasa nga, dahil ka na nga nagdidigdi kaya. Yan sana. Oy, so libreng rabies vaccine dyan sa syudad kang Legazpi, nagpupuo na. Maray pa sa Legazpi, adi. Yo. Along darod tabi kami harani sa iyo. Yan palan ang gaho. Sige. Yan palan ang gaho. Gaho talaga tabi, ma'am, ang ngarang kang barangay. Gaho, Tiwi Albay. Dyan yan sa may Quantum Gasoline Station. Along National Road man ang gadadi. Sige. Kaya palantig pa para isip ko pag-una ko sa palaog pa duman sa taas. Yo. Sige, good morning po. Maria Ana Borsal Trio. Kay Salve Estacio Balengbing, good morning tabi. Morning tabi, Cons. Mga nakantabay sa tuya ngunyan, marina pagka Friday na, first Friday ngunya. Good morning tabi, Ma'am Jocelyn Antipuesto. So, tracing girlfriend ni former President Rodrigo Roa Duterte. Yun mo, Tracy.
13. Ano nga ya? Ano nga ya? So, tracing girlfriend mga tugang ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ano nga ya? Apod kayo ni. Ano man yan yung tabi papadaan? Yugod mo ni si former President. May 3 si pang girlfriend. Mga karelasyon. Big payuhan na databi mga tugang na maghanap na ki mga bagong jowa. Yugod mo yan. Ano tabi ni kun sa Manay Salvi? Good morning. So, mga girlfriend, mga tugang ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, pig-advise sana na maghanap na daki mga bagong jowa. To baga duman sa dahe. Yaon duman si former Presidenta. Taday ngaya ako dyan. Maghanap na ngaya ka mo kijowa din daw. Matindi ano. Ayos ha. Sige daw tapag-re-restoryan tayo ang tataw. Medyo pa-relax lang kita ngunyan. Ta first Friday, Biyernes naman. Dapat medyo relax na sa tuyang isip. Ma-weekend. Yo. Sige tabi mga tugang alas 7:21 na 7:21 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kung tado tabi mo na linya kang pag-asa, aramon tatabian magiging kamugtakan kang panahon. So LPA po sa laog kang par naginang bagyo, bagyong Bising. Sir Edwin Sistina, good morning. Sige tabi ha, kung tado tabi mo na linya kang pag-asa. Good morning, Tabi Pag-asa. Please go ahead. Magandang umaga, Pilipinas. Naritong latest sa lagay ng ating panahon. Do you often have trouble? Ano nangyari kang ay nahiling mo na manapait, manaan. Ata na sa pag-asang pigpapait ha. Iba man sulo. Madali ha. Nawara si Pag-asa. Ano nangyari? Pangyari sa mapa ko. Dali ha. Alato na tanawara sulin niya kang Pag-asa. Sandali ha. Iling mo nagpaparahiriro kaya nindo so pahitadig di. Tanawara lugudo. Naging tropical depression na. Bising ang pangaran. Dali ha, madali lang tabi. Ilaw tagiraray sa Pag-asa. Balik giraray. Okay, Pag-asa, good morning. Magandang umaga, Pilipinas. Naritong latest sa lagay ng ating panahon. Isa ng ganap na bagyo ang minomonitor nating low pressure area sa kanlurang bahagi ng extreme northern Luzon at nabuo po ito kaninang alas 2 ng madaling araw. Binigyan natin ito ng local name na Tropical Depression Bising. At huling nakita ang kanyang sentro sa layong 200 kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Calayan, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin umaabot sa 45 kilometers per hour near the center at pagbugso pong umaabot sa 55 kilometers per hour. Kumikilos ito patimog kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Tropical Depression Bising ay direktang nakakaapekto po ngayon sa malaking bahagi ng Northern Luzon, lalong-lalo na nga dito sa northwestern portion ng Ilocos Norte at western portion ng Babuyan Islands kung saan inaasahan natin sa araw na ito ay maulap ang papawurin, maulan ang magiging panahon at may tsansa ng pagbugso-bugsong hangin dahil nga po sa bagyong Bising.
Sa mga karatig lugar dito sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Norte, sa Apayao, mainland Cagayan, maging sa Batanes Province, inaasahan din natin ang maulang panahon dahil sa epekto mismo ni Tropical Depression Bising. Maliban dito sa bagyo ay meron pa po tayong southwest monsoon o habagat na nakakaapekto pa sa natitirang bahagi ng ating bansa. Kung kaya't sa natitirang bahagi ng Luzon, inaasahan pa rin natin ang maulang panahon sa araw na ito, gayon din sa halos buong Visayas, epekto naman po ito ng habagat. Sa latest track po na ipinalabas po natin, ukol nga kay Tropical Depression Bising, in the next 12 hours, nakikita po natin na generally ay pakanluran ang kanyang pagkilos at posibleng lumabas din po ito ng ating area of responsibility ngayong araw. Pagkatapos ay bahagya po ito magre-recurve o liliko, pahilagang silangan ulit. So posible po ang re-entry o muling pagbalik po nito o muling pagpasok sa loob ng ating area of responsibility sa western section ng ating area of responsibility. At beyond the 24-hour forecast period, mataas po ang uncertainty sa ngayon. So may chance po na yung track niya ay pumunta po sa kanlurang bahagi ng Taiwan o lumapit pa po ito sa extreme northern Luzon, such as sa Batanes, kung kaya't hindi natin inaalis ang tsansa ng pag-raise ng signal o pagtataas ng signal na pwedeng umawat sa signal number 2 sa Batanes Province. Ang nakikita din po natin based sa ating forecast, posible pong pinakamataas niyang abutin na category ay Tropical Storm Category. Kaugnay dito, nakataas ang signal number 1 sa northwestern portion ng Ilocos Norte at sa western portion ng Babuyan Islands, kung saan ay inaasahan natin ang minimal to minor threat to life and proper hangin na dulot po nito o sa lakas ng hangin na dala ni Tropical Depression Bising. Naasahan natin na slightly stronger din yung mga pagbugso ng hangin dito sa coastal areas at mountainous areas. In effect din ang ating weather advisory sa maraming lugar sa ating bansa dahil kailangan po nating ma-remind na maliban sa malakas na hangin ay mayroon din po tayong mga pag-ulan na inaasahan dulot mismo ng Tropical Depression Bising at ng habagat o southwest monsoon. Kaya't nakataas po ngayon ng ating weather advisory at maging sa Bataan. Samantalang posible naman ang 50 to 100 millimeters of rainfall sa Cagayan Province, Batanes, Apayao, sa Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, La Union, Cavite, Rizal at Laguna, maging sa Batangas at Occidental Mindoro. Ito po yung mga lugar na pwede po makaranas ng mga pag-ulan na pwede pong magdulot ng mga pagbaha at pagbuho ng lupa. Kaya government units para sa mga precautionary measure. Gayun din, posible din ang 50 to 100 millimeters of rainfall by tomorrow dito po sa mga lalawigan ng Batanes, Cagayan, Ilocos Norte, Apayao, Abra, Ilocos Sur, La Union, Benguet, posible pa rin ang 100 to 200 millimeters of rainfall dito sa Batanes at Babuyan Islands dulot ng Tropical Depression Bising. At posible ang 50 to 100 millimeters of rainfall sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at maging sa Pangasinan, dulot naman, most likely ay dulot po ito ng habagat o southwest monsoon. Kaya doble ingat pa rin po ang ating abiso sa ating mga kababayan na maging alerto po sa mga posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa mga pag-ulan na dulot po ng habagat maging ng bagyong CBC. So, i-reiterate lang po natin ang ating forecast, general forecast for today sa buong bansa. Meron po tayong signal dito sa northwestern portion ng Ilocos Norte at western portion ng Babuyan Islands. So maulan po doon at may pabugso ng hangin dulot ni Tropical Depression Bising. Sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Norte, sa Batanes Province, sa natitirang bahagi ng Cagayan Province at Apayao, asahan din natin maulan na panahon na dulot ni Bagyong Bising. Sa natitirang bahagi naman ng Luzon, asahan natin ng maulan na panahon dahil sa habagat. Para sa pagtayo ng ating temperatura dito sa Kamaynilaan, pwede pong umabot from 24 to 29 degrees Celsius, gayon din sa Tuguegarao City at Lawag City. Sa Baguio ay 16 to 22 degrees
Celsius ang pwedeng maging agwat ng temperatura, habang sa Legazpi City ay 26 to 30 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay 23 to 27 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa po ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Kabisayaan naman, maulan din po tayo doon sa araw na ito dahil na rin sa epekto ng habagat o southwest monsoon. 26 to 30 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius sa Cebu at 25 to 32 degrees Celsius naman sa Iloilo City. Sa Mindanao ay naasahan din natin ang mga pag-ulan dito sa Dinagat Islands at Surigao del Norte, epekto din po ng habagat. At para sa pagtayan ng ating temperatura, sa Cagayan de Oro ay 24 to 32 degrees Celsius, 25 to 32 degrees Celsius sa Davao City at 24 to 34 degrees Celsius sa Zamboanga City. Sa natitirang bahagi ng Mindanao, posible po ang mga localized thunderstorms lalong-lalo na sa hapon at gabi. Para naman po sa lagay ng ating karagatan, pwede pong umabot o pwede maging maalon ang ating karagatan dito sa northern at western section ng Luzon dahil nga po sa habagat at meron din po tayong weather disturbance dito sa extreme northern Luzon. Then sa natitirang bahagi pa ng ating kalupaan ay banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng kondisyon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 5:32 in the morning. Lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:30 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. Harayo man sa Bicol Subagyo. Kaya lang habagat manggiraray kita. Ayo, habagat manggiraray ang nakakaapektar. Sige po sa may parting Albay and Bicol area tabi Mama Maria Elena Yamamoto. Ohayo gozaimasu. Kay Ma'am Joy Cargullo, good morning. Kay Sir Art Gomez, birthday mo ngunyan tabi, Sir Art. Sir Art, happy na birthday pa kay Sir Art Ramirez Gomez. Yan. Iyo ha, ingat man po giraray ta habagat. Yan ang mga magdadaranin mga pag-uran-uran. Digdi po sa satuyang lugar. Digdi po sa probinsya kang Albay, Bicol Region. Subagyo, yan man naman sa taas si Bising. Yan. Pero maluwas mo na sa par, pagluwas naman sa par, mabalik naman. Yan na naman sa pinakataas yun. Iringat po kamo dyan sa mga tugang nyato na yaon dyan sa may parting Ilocos Norte. Yaon dyan si Bising. Yan. Sige po mga tugang, alas 7:32 na ang satuyang Philippine Standard Time. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa tabi Ma'am Julieta Princess Brizuela. Good morning po. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Rener Bursican Syudad nin Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo,
ABC President Cup Art Abila kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Bako sa Witi. Siyempre mga tugang katuwang tama ng Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Kung kay puan po nindonin mga iron works, sliding door, sliding window, roll up door. Apodan lang nindo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number 0912-295-6339. Ayan po ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Sabihon mo natulog. Ma'am Gina Albaniel Saison, good morning. Yan tabi mga tugang mga kabayan ng satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:35 na ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, mabreak mo na kita ha. Madali sana ini, may mga naipit lang kita tabing commercial. Mabalik po ang programa. Kalipas lang po kang mga ini. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tulikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Abalik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:39 na. 7:39 nan sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras na andaraman po sa tuya ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao kan siyudad nin Tabaco, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila kang Malinaw Albay. Siyempre kasabay tama dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Palading, Malinaw Albay. Sige po mga tugang, ako mapogirarayan sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita nin Biyernes Fly Day, pet sa 4 na kag bulan na Hulyo taon 2025. Sundo po kita alas 8:30 mga tugang mga kabayan. Kaya no papigalata, Doro derecho na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Lalo kung ang kapareha mahusay magdala. O diba alam ko na ako'y natutuwa. Hindi Okay, sige tabi mga tugang, alas 7:41 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Biyernes na tabi kita ngunyan. O di pag Biyernes medyo relax lang tabi kita. Grabe ng pigsapar na mga kung ano-ano kanakaaging ining simanang ini naman. Iyo. O, relax na kita, mas magayon so nag-uurog masa na kita. So mga masiring batabi sa San Vicente, pasiring nagkamudo man sa bagay. Oras-oras man dyan ang misa di, dyan sa San Vicente. So, iyan tabi mga tuga. Pag first Friday baga dyan, kadakol na mga nagsisirimba. Ano yan? May mga panata. Ayo, may mga panata. So, kaya kada first Friday yaon sinda dyan. Si Manay Lulit Sulis palaan. Midbid dito si Manay Lulit Sulis. Ma'am Gina Albanyel Saison. Si Lulit Sulis bagasar ining midbid na personalidad sa mundo kang showbiz. Matindi ni mina komentaryo pag abot sa mga artista. Si Manay Lulit Solis binawian na kan sayang hiram na buhay sa edad na 78 years old. 78 years old na si Manay Lulit Solis. Nagpengalo naman. Okay, sige. Halato na hata. Digdi kita mo na sa mga importanteng anunsyo. Si Dr. Floro Liangco Jr., ang lubong ni Dr. Floro Liangco sa Lunes naman, Pitsa 7, alas 2 nin hapon,
pagkatapos kang misa dyan sa simbahan kang Malinaw, dadaron ng sayang bangkay dyan sa Malinaw Catholic Cemetery. So mga gusto patabing magpasyar, nakapatente si Dr. Liangco dyan sa sayang medical clinic dyan po sa poblasyon Malinaw Albay. July 7, 2 p.m. dyan sa St. Joaquin and St. Anne Parish. Dumanda darahon sa Malinaw Catholic Cemetery. Sige, condolence gararay tabi sa pamilya ni Dr. Floro Liangco Jr. So sarong banggi may magayon so mga pagtaonin pagpupugay kay Dr. Liangco kang so mga choir kang 7 palabras sa panginginot ni Sir Plok na Chabiniya magayon so kan sarong banggi nagturugtog sinda duman. Okay, sige. 15 minutos tabi bago mag alas 8. Ang DepEd Bicol may pagirumdum tabi sa publiko para maiwasan inin mga fake news. May pagirumdum ining Department of Education Bicol sa publiko na mag-ingat tabi kita sa mga nagkakalat na mga impormasyon sa social media. May kinaaraman ini sa nagkakalat na fake news manungod sa cash assistance. Hindi ka mo basta-basta magpapara turubod-tubod sa mga arog kaya pagdaragdag na tabi kang Saturday class poon po sa Hulyo 5 and tungkol po duman sa bagpak policy. Hindi po ka mo magpara turubod-tubod kayan Sabi mga tugang kang DepEd Bicol Regional Spokesperson na si Mayflor Umamil, sabi ka ini mga tugang na pigigibuhan na databi ki aksyon kang Central Office matapos tabi na may mga concern ang ahensya sa mga arog kaining mga impormasyon. Ang abiso mga tugang kang naunambitan tang opisyal kan DepEd sa publiko na kapag hali po mismo sa lehitimong account kan DepEd ang nahiling na mga informasyon ay report tulo siniha i-report kung halimbawa bako hali bako da hali tabi sa lehitimong account kan DepEd ang mga impormasyon na mga pigihiling po nindong hindi ka nais-nais i-report na tulos ang page para maiwasan ang pagkalat. Minsan ang problema ugaring ta minsan pati kita pig-share ta pa ikaw baga ki mga pigpipiki man so account so official page kang DepEd minsan gani may mga advisory bagan dahil ngayang klase. Ang problema kita pag nahiling ta pa sa nang dahil taman apod ka tig-verify kung lehitimo i-share ta pa man. Arba kita kan madali yung kita minashare dahil ta pa nga natatapos ka basa i-share ta na tulos. Kumbaga garibaga so may premyo so pairinutan mag-share. Ito pala fake news. Pati kita nagpapakalat kita ki mga salang impormasyon. Ako bihira ako share. Pig-share ko so siguradong totoo. Na magagamit kan sa tuyang mga kababayan na ining impormasyon na ini lehitimo. Bako fake news. Kasi pag fake news mga tugang gari kita palugod so nagiging instrumento kang pagpapakalat nga ni kayan. So bago tatabi i-share atid dun ta ano ba ini tama ba ini o sala lehitimo ba ini o bako o kita kaya baga tuodon kita may mga nahiling kita sa social media tapos i-share taman tulos
So piglinaw tabi mga tugang kang nasambit ng opisina na ang sabi digdi day kita magpara turubod-tubod sa mga arugan tapigluluko lang kita ka tigluluko ang publiko sa mga panagpapaluwas sa social media. So ngunyan tabing mga pag-uuran pigaasahan tabi ang mga abiso, suspension kang klase, madepende yan sa sitwasyon. Ayun na nga niyan. Ining mga pagsususpende kang klase, lalong-lalo na kung may mga localized kaya suspension. Iyo. O iringa tabi kita dyan. Taminsan kaya may mga ibang lugar na dahil man niya naguranduman sa may parting 3rd district, mauranon niya sa 1st district. May diamond niya mauran sa 1st district, mauranon sa 2nd district. May mga arog po kaya. So kaya nagpapaluwas baga sindaki mga localized suspension. So madependaan sa mga head of school. Iyo kung masuspindi sila and kung magsuspindi man ang mga local government unit. So igwa paano sinda dyan mga kagamitan kaya na nagbabasa kung pira ang kakusog kang uran dyan sa may lugar dinda. Kaya, madepende po yan. Kundi, yun na nga niyan, mga tugang, may mga tao na urugmahon pag sinda nakakaluko ng kapwa ninda tao. Yan so mga nagpapalakop tabi mga tugang nin fake news. Ang problema, ta mga maurag minagiribo, nakukuha sa mga official site kan sa tuyang arugan DepEd, sa tuyang mga local government unit nagkakakuruha yan tapos magibusin daki mga advisory siyempre tutubudan man kan tao tayo nga niyan pareha so account ito palang fake account na kinopyasa na duman sa lehitimong may account o duman sinda magpapakalat nin mga fake news kita man huna taman legit ito o kaya si-share taman. So siyan dapat ang mga tugang sa tuyang iwasan na magpapara share madali unsa na pati kita mag-share sarong click sa na data pangani nababasang maray i-click ta na i-share ta na kumbaga nahilinganin doon mga aksidente sa tinampo na mga dapat day man iluwas na video pero natatan nakakalako may mga video na dapat day pagpaluwas kundi kita saro man kitang gari kulang sa pansin isi-share taman pag share ta ito palan may dapat day duman ipahiling yan tabi ang isipon ta so okay lang siguro kung mga magayon na impormasyon legit na impormasyon yan ang isi-share ta pero kung medyo may mga may problema tabi day na po kita magpaparasuro share lalo na pag data sigurado na yan lihitimo ng gad na official account, official page kan sa tuyang mga ahensya po kang gobyerno. Serbisyo asin reparo. Nganing day na kita mag-contribute nin pagpapakalat nin salang impormasyon. So magdangog sa mga programa, nagpo-programa sa radyo at kami po ang samuyang trabaho magtaunin tamang impormasyon bako fake news so yan man ang samuyang trabaho kaya baga kami paulit-ulit kami kang mga pagirumdum kan sa tuyang autoridad pagirumdum kan sa tuyang gobyerno paulit-ulit kami kaya tanganing may pagirumdum sa saindo yuman ang trabaho yuman ang samuyang obligasyon sa saindo na itao ang tamang impormasyon, bareta, asin iba pa para po sa indo, tanganing magamit ang sa tama. Serbisyo asin reparo. Good morning tabi sa imo Sir Pedrito Perez kay Nats sa Bongat. Sir, good morning tabi Sir Nats. Kumusta? Ang sa kuyang idol. Good morning tabi sa imo. Tayo na kita nagkahirilingan lamang si attorney kang nakaaging nakaaging simana ba yon
Yun naman sa pagkahilingan mi. Igwa na ki tutorial center dyan sa tabako si attorney. So 21st Century Tutorial and Review Center. Yawan na dyan sa RK Commercial Building. Dyan yan sa may Karangahan Boulevard tabi, Sir Nats. So may mga edad na 3 anyos hanggang 5 anyos. Tabangan sinda na makaukod magbasa, magsurat. Daron po nindo dyan sa 21st Century Tutorial and Review Center. Dyan iyan sa may kataning kang King James Enterprises. Dyan sa Karangahan Boulevard. Bukas na sinda. Asinso sa TV. Kasabay manggiraray. Digi sa mga estudyante tabi, tabangan tabi so sa indong mga chikiting. Ngunyan baga, importantiho na tabi ngunyan sa mga aki bago maglaog sa kindergarten, apod kay ni sa review center nganing paglog ninda sa kinder taratao na sinda. Sige tabi mga tugang, halat ko na ha. Dali ha. Sige. Good day tabi Sir Mox. Pakibati po kay Twinkle Ibaristo ng belated happy birthday. Birthday niya po kahapon. Pa-shoutout na tabi sa mga taga Santa Elena. Sir Mox, salamat tabi kay aliyan kay Ma'am Ness Clapis. Okay, sige. Dali ata ilawag ta mo na si may report mo na kita dyan sa luwas. Dali ha. Sandali tabi mo na ha. 4 minutos tabi bago mag-alas 8. Madali lang. Tagarimaalanganin si Sir Tony. Maaalanganin, mabibitin kita. Madali lang ha. Madali sana tabi. Dipisil pagkalawiti. Madali Tony, nganing diretso kita tabi. Biyernes man ngunyan dapat parelax-relax kita Sir Pedrito Perez. Anan maritang gibuhon niya magkurukaranta. Good morning tabi Ma'am Calyus Tuason. Si Madam, may klase ka mo tabi ngunyan Madam. Kumusta tabi sa mga taga dyan sa Malinaw National High School? Gari mapista na dyan sa Malinaw Madali ng piyesta sa Malinaw. Sayin kita makipiesta. Siyempre nga makipiesta nga kita dyan niya sa Malinaw National High School. Tapista baga nga kaysa nga yung pista nga magbayad. Sige. Ako ang tatabi mo na linya ni Sir Tony. May dugang mo na kitang bareta dyan sa luwas. Bago pala niya ang piyesta sa Malinaw, sa malilipot mo na, tapos dyan sa Matagbak. Sige, 2 minutos tabi bago mag-alas 8. Ilog ta muna si Sir Tony. Sir Tony, marinaga sa imo. Please come in. Yes, tabi Sir Mox, good morning. And just makahay na pag-aagaman sa satuyang mga parantabay. Bago yan, happy birthday mo na sa satuyang amigo. Birthday ni Sir Art ko niya. Yan. Iyo, birthday ko niya ni Sir Art. Happy birthday kay Sir Art Gomez. Kaya pala nakatutok na naman sa program. Ay, Sir Art, papansit ka. Dahil daw ngaya dyan. Arayong ka ngaya kaya.
Dahil ka man niya pati nagdidigdis ako. Kundi yan, gani naiidaw ka kay ni Tabi Sir Mox, kundi kita na sa sala, grabe na ang preparasyon mo niyan sa mga oras na ini ni Sir Art. Ay, yung bata, Biyernes ngunya. Pwedeng matraffic na naman kayo naman sa sendang luwasan. Jesus Maria, pwede man pati ako magduman, ta Biyernes man. Ano daw? Happy birthday, Tabi Sir Art. Tan sa kuyang idol ko. Kaski kang inuton pa. Barka daw. Badi ngayon makapasyer ka lamang ngayon. Baysa nata pag malugaran kita bisitaon to si Sir Art, ta birthday pa lang. Roger. Sige. Alright, Tabi Sir Mox, sa mga dugang niya itong impormasyon, pinag-iingat mo niyan ang mga taga-Permer Distrito. Manunungod ini Sir Mox naman sa mga kamermaga na naglilibot sa mga burbarangay. Paboritohon ka ini, di sa may party kang area kan Santo Domingo. And so area man kan baka kay area. Kung saan ang models ka ini Tabi Sir Mox, naglilibot sa mga burbarangay, nagmamasid. Tapos? Kung arin ang matangudan, halimbawa, may nagpapatrabaho ng haraw, ma-punduduman, and ma-offer ki bakal na ngayon sa muya ki simento. Mas barato. Barato sa na ngayon. Roger. Tapos? Barato sa na ngayon. And dumana, kukumbinsi ron, an sa iyang mabibiktima. Kung sa Tabi Sir Mox na nakaaging Hulyo 2, pasado alas 5 ng aga, nangyari naman ini dyan sa Barangay Salvacion kan Santo Domingo Albay. Kung sa inyan, sarong naka-motorsiklo, sarong persona na naka-motorsiklo, ang nagdulog sa may sagiri kan nagtutugdok na raw. Kung sa inyan, sabi ka nga ni Pigtang raw, kandai panabis ng lalaki, ang itong nagpapagibuning harong sa baratong presyo, 160 pesos sa Tabi Sir Mox, ang kada sa raw, nasakaw. Ano so modus niya? Di pina-order? Pina-order niya, nadaraman so sa iyang biktima, Buminayad. nag-order sa iyang maabot sa 40, nasakaw. Buminayad na? Roger to that. Bago nagbayad, pinasangkay pa ini. Pinasangkay pa kang suspetsado. Ito sa iyang biktima, pasisiring sa may area kan Barangay Lidong, Santo Domingo Albay. Pinasangkay sa motor. Roger to that. Ang sispetene. Una ko sa pinasangkay. Ang sispetene Tabi Sir Mox, umiba ka nga ngayon magtubod man so mabibiktima niya. Umiba ka ngayon sa ko. Lumunod ka sa ko. Tapos? Daraon ta ka ngayon duman sa truck may. Okay. Magabot sa area, so truck, igwa man ki dinarahan na truck na nakaparada sa gilid kan tinampaw. Okay. Yaon niya duman sa semento. Okay. Ako na ngayang matransaksyon. Darahan na digyan kwarta. Tinuro sa naso truck na may nakaparadang truck. Oto ngayon sa mga siminto. Roger, arap ka sa naginaw. Sinuunod niya baga sa biktima, nadaroon ta kanya naman sa kung sa'yo nakaparada sa truck ni. And bago pag-abot duman, nagpundo duman sa pirang metro bago makaabot duman sa truck, darahan ang nagdigyan kwarta mo. Ako na sa nagayang matransaksyon. Nahiling mo na yan. Nagtubod man. Roger, tinaawan kan biktima sa suspetsado ning maabot sa 6,400 pesos. Okay, tapos? And iyon na ito, naglaho na. Ibinalik giraray siya naman sa sarong niya. Ibinalik negative siya. Pinababa negative na siya. Roger. Pinababa na siya. Tapos, pag-abot naman sa area, sabi ko na nga pero ang metro ang royo duman sa truck. Ako na ngayon matransaksyon. Alaton mo sa nako dili. Tapos nawara na sa kauro niya. Tapos ang kinaba. Pagtao kay itong kantidad na maabot nga sa 6,400, tinawad ko kan suspetsado ng 50 pesos, siguro pamasahe. Pampamasahe. Inulian mo pala. Roger to that. Alagad, kang magkagawgawa na nga bigla na sa nawara itong suspetsado. Nahiling mo na yan. Nagkulit itong biktima na dahil magkidaradarang simento. Nabudol. Pangyari.
dapat COD. Dapat COD bago magbayad. Dapat deliver muna. Matindi man ining estratehiya kay nita. Nag-survey man muna, nakaabot man sa barangay Lidaw, nakailing kitrak. Oto nga yaduman. Iyon yung gagamiton ko. Sabi yun, kaya ang duman nakakargaan. Naurag man na talagang naurag talaga mga pag mangarog kaya. Roger, and kamagigirong duman sabi Sir Ross, ang nakaaging bulan man, igwa man kisiring kayo nangyari. Siring kayo naging estratehiya man. Kudo, kasarong tindahan man. Iyo. Nangyari man ini sa barangay Bunga. Kan bakakay. Sarong dakulang tindahan man. Pinagranihan kan suspetsya daw. Tigtangro ngayon. Tigtangro ngayon ning magbakal ka ngayon sa kuya ning alag. Okay. Barato sa ngayang kahon. Okay. 5 case ngayang beer o Red Horse. Sa barato sa ngayang kantidad. Okay. Sinunod man kan suspetsya daw. Sa iyang motor sa iyang darang motorsiklo pasiri-siring duman sa kataid na barangay hanggang makaabot sa barangay San Fernando kan Santo Domingo nagpundo sa tangod man kan sarong gari dakulang tindahan man na disadong tigbabakalan ki mga darakulang kumbaga wholesaler duman ka mabakal kung saan pag-abot mo doon sa areas sharing na mo dos kinuha sa kwarta, tako lang yung mga transaksyon. Nahiling mo. Pinagadan, maabot man sa 2,900 pesos. Yugon mo yan, adi. Ibig sabihin, ining suspect na ini, halos parehas ang pag-identify kan sa mga naging biktima? Roger to that. Maurag ang estilo. And pag-abot duman sa bakalan kang alak, tinro sa na, arog ngayon kayo na, 5 ngayang kahon, tapos, pinahanda duman sa Bigbakalan. Nakatindog sila man sa biktima. Hanggat naghapot na sa biktima, hain na ngayon sa order ko. Pinalista man sila ngayon, dahil man ngayon binayada. Tapos nawara na so kauro niya. Roger, nawara na. Naka-exit na dahil niya naaraman. Makaskaso. Mauragan. Maurag. Mina-exit. Dahil man nahalata ang pag-exit. Mauragan. May sapalos man tabi, Sir Tol George. May sapalos. Roger. Kung saan nga ni, isusulsog man mo yan, kung same person, so, nagbiktima man kang nakaagi man na bulan na nagtangro man ki mapabakal ding bagas sa baratong kantidad sinako man na bagas sa pina-order pag-abot lang ko dahil man nag-abot. Ibig sabihin saro masanan modus pasangkay sa motor posibleng ang suspetsado saro man sana pa saro pa sana. Roger, kung sa inyo sabi ko na ining suspetsadong ini digdi siya na nagsisirculate sa may area kan Bakakay and Santo Domingo area tabi Sir Mox. Dahil taram, so mga pagtaraid ng munisipyo o banwaan, kung igwa man pisirin ko na estilo na pangbobodol sa inda. Dapat maging maigmat kita di pag may mga arog kayan, dapat COD. Itao mo sa kuya ang produkto mo, tadig tita kabayadan. Roger, di hanggang magpadara duman sa mag-iba ka sa kuya. Ayun yung panginggan niya naman. Pangani lang tumubod, mag-iba ka sa ko ngayon. Baka nga magduda ka, mag-iba ka sa ko. Duman kami sa mga pitik apon. Igwa man akong midbid na arog kan tabi, pero midbid na tawo. Roger. Nangi-scam. Ara mo kung ano ang designation kan tawong ini. Head department pa. Ngaya may pa-event ngaya ako narog kay ini good for ngaya 200 person mabali ngaya muna ako sa imo tadigdi ko ngaya darahon sa resort mo tapos pagkatapos din buminali duman sa may sadiri kang resort duman niya dadarahon sa pa-activity niya pag-abot ki activity wala man ki activity nangyari nabudol. Galing yung bisitado tayo nagsusulot yun. Dakong napira na mga nabudol kayo ni hanggang ngunya niyo maggarari ang gibo. Bistado. Maurag na bistado pati. Kaya lang, nasusupog lugod ng ngunya. So, nabudol na magreklamo. Yung palugod siya nasusupog.
Napangyari ini. Oh. Kaya iyan, ang pangapunan man kan sa tuyang mga otoridad na maging maikmat sa mga siring kaining modos na nagtatangro nga ni mga baratong babakalon sa hababang presyo. Tapos isasanggay ka pa kupaon duman pa sa katanin na barangay. Ingatabi kita ha, digdi ang nag-ano dyan sa may Santo Domingo, baka kayan malay mo, baka sa mga pagtaranig pang munisipyo, magpahit naman niyan tabi, Sir Tony. Roger that. Okay. So yan tabi, Sir Marco, ang mga dugang pang impormasyon. Ali digisa ko yung lokasyon patrol numero 2 sa Tony Kilisne, Kasamog, Bicolano, worldwide. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi, Sir Tony, sa dugang na bareta. O ingat po kita ha. Diyan sa Santo Domingo, tapos sa may parting Bakakay, may mga nagkabiniriktimana do. Pambubudol, scammer. O ingat tabi kita. Ma'am Mirna Kanyada, good morning tabi. Pabati da tabi sa mga taga Labnig, Purok 5 and 4 and 5 sa Family Enriquez. Sales sa mga taga Malulos, ang Family Kanyada, hali dyan sa Pasay. Yo. Sige tabi naringat kita. Tol George, good morning tabi sa imo. Happy birthday gararay kay Sir Art Gomez. Birthday ko niyan kan sa moyang amigo na simplihon sana. Si Sir Art na Gomez. Okay, sige. Alas 8:10 na, madali lang tabi mga tugang ta mapabibi mo na kita kang Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat
Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy as in numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, as in performance tasks. Taon ang matitibay as in lisensyadong mga maestra as in maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutan sa Bicol Net TV. Oy! 16 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi si Javier Bunsanin na boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Bursican Syudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, sabay ta dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet and ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Makukuha yan dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Sa tapat lang yan ng Malinaw Catholic Cemetery. Yo. Sige po mga tugang, balik po ang sa indong lingkod Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pongal daw kita ni Biyernes Friday. First Friday po kang bulan na Hulyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang mga kabayan. Turilyo na naman ako. Anan maray. Swagong sa buot mo. Ano ngayon maray? Kansalay pag ikaw. Mag-relax lamang ngayon kita. Ano pa? Sige na, fight na! Serbisyo Asin Reparo.
ka na. Sige tabi mga tugang ta alas 8:19 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. may pipa kantadig diyan ito. Sandali Kaya lang makaka-copyright kita kay ni si Rabier. Makaka-copyright kita kay ni si Tom Jones da. Di pisil ini baka makapiright mananggad kita. Ege, dali lang ha. Gusto kayang pakantay ni kaya lang yun na nga ni yan. Di ba lon talagod? Baka dayman. Yo. Dipisil kaya ito susaro. Sige. Balon tayo ni kung pwede ni para sa mga parantabay niya to Biyernes man ngunyan, mag-relax lamang kita. Dito yun naman sa napati ang oras ta. Sige, balon tatabi ni. Para tabi sa Indo, bata ngunyan, sana naman kita nakapay kaya ni. Okay, para sa Indo. The old hometown looks the same as I step down from the train, and there's to meet me is my mama and papa. Down the road I look and there's one Mary, her golden lips like cherries, it good to touch the green grass of home. Yes, they all come to meet me, arms searching, smiling sweetly. It's good to touch the green. The old house is still standing, through the paintings crowded and dry, and there's the old oak tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary, hers a golden lips like cherries, it good to touch the green grass of home. Then I wake and look around me at the four gray walls that surround me, and I realize, yes, I was only dreaming. For there's a guard, and there's a sad old padre, and all known walk at the playground. I'll touch the green grass of home. Yes, they all come to see me in the shade of that old oak trees. They lead me in green grass of home. Yugon mo yan. Ayan, napagbigyan tayo. Yan ang mga pahit. Paski day kaya, pipahit siya na. Yan na importante. Pigbabalo, maski day kaya, pahit siya na. Sige, pahiton tapay ni, maka-copyright di
pasensya na sana magka-copyright na naman kita kay ni sigurado. Arog kayan, naka-copyright per me. Ang sa tuyang video. Dahil pwedeng may mga arog kayan. Sige. Sige pa, huni pa. I can't remember when I will be there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we'd miss. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you'll never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid. I love the life we made, and I'm so glad I stayed right here with you through the years. Sir Charlie, pahit sa mo. I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear we've been to everything I know. Can't imagine any someone so, but to the years of years to me, I need to more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, better every day. You kiss my tears away. As long as it's okay, I'll still with you through the years. Through the years when everything went wrong, together we will strong. I know that I belong right here with you. Through the years I never had a doubt. We'd always work things out. I've learned a life's about by loving you through the years. Through the years, you never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, it better every day. You kiss my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sarumbang. Okay na yan. Oy, Cha Sehes Get Well Soon Tabi. Nano si Cha? Get Well Soon Tabi, Cha Sehes. Nako, nano ka? Nang
usungon yan, tranquilo. Salamat po ha, Rosemary Loquiliano. Good morning, Tabi. Salamat. Okay na yan. Tama na yan, duwas. Karing nga nabitin kita. Kay Charlie Baldonado, good morning. Chairman, good morning. Biyernes man ngunyan. 1 minuto tabi bago magalas 8:30. So, digdinita naman po muna para mentras na tatapuson ining sa tuyang programa. Ngunyan pungal daw kita ni na Friday. Tama, biyernes na po kita ngunyan. Petsa 4 kang Hulyo, taon 2025. Sa pangalan ni Sir Tony dyan sa luwas. Siyempre, sa pangalan ni GM Maestro Neil Adtuon. Sabay tama na sa tuyang mga katuwang sa programa. Yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila kang Malinaw Albay, sa Capos Bilo Lotto Outlet asin sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading Malinaw Albay. Sa pangaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to. Pa-share na lang, pa-share kan sa tuyang programa nga ning mailing man kang iba. Ako tabi ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa Lunes naman kita magiribanan digdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. At yan 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. So tama sana. Duman ka magbawi, chairman. Happy weekend po sa Satuya Gabos. Iringat po kita. Babay Tabi and Liwata. Iringat po kita Tabi Gabos. Happy weekend po sa Gabos. Bye-bye. Serbisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo.
huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.